Chanu lembise aina mase lohongdorabani adusu nongyaiga wa loina loinarabani aikhoidi wa loin tanaba loira nang kai tawge haibano Hera imaudaga yam thinaga tawradana mayum chatlagane makhoi madom chado imagi magunche chap chana khangalamgadamni ko he nang na ngang oi boy daba aina lohongnaba tawrisha masi ka henba yaro nang na nungai na legi besa ai ge pamane aduna ne mathong manang khangdaba mida nang na nungsiba khag yaro aduga nang na lohong mangam lo hairabadine leiriba lan thum chingcha ai gi mingda loin pangadabane wabra ngaktan duda ha sini imana wari si zaman aduna imaudo puchlo haiba Oh, adudi ngasai di imana isi ot piang ot panine. Hoi di nungai ni khang ni ba. Chare ubi, le ro chale.